Anasin thleng ih Kawlrampi ah federal democracy rampi din ding ih Chin miphun ralkap tusun ni khal ih hitivek ih caan ṭha ih kei lam hruaitu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Hitawk ih a rami CNF ralkap zate le hitawk ih hruaitu kan saya zate, zumtu pawl thlacamnak in seh, hruaitu pawl kaihhruainak le ralkap pawl in raldonak ruangah tusun ni tiang Pathian lamhruainak dong in CNO CNDF in ke karnak ah cak zetin tusun ni tiang ke kar. Tuzing ah ralkap zate hnenah cah thar ka duhmi cu CNDF ralkap zate, CS le a hnuailam zate, CNO ih policy hnuai ah ral a do ih CNO ih a mihnak han ding kan si timi ralkap kan ṭuan sungah kan theih lo ding ka duh. Culawng hman si loin kannih hi rampi zalennak ding le Chin miphun damnak le Chin ram damnak ding ih ke a kartu ralkap kan si timi kan nuam caan lawngah si lo, kan harsat bik lai caan khalah theih lo ih ke a kartu, kan thlennak tiang ah mipi a bawm ih mipi zalennak a petu ding kan si ti thei ding ih uknak ṭha lo thlengtu ding kan si ruangah kanmah rori in ṭhatnak mipi le rampi a kawhhmuhtu ding kan si timi lungput thawn kan rilrawng caan le kan ihmut caan le harsatnak kan tuar caan khalah thukam panga kan sal vekin ke a kar ih kan policy hnuai ih ral a do suaktu kan si ding timi lungput kan theih lo ding ka duh. Tusun ni ah kum 4 sung ṭawhlanzi kan tuahnak ah kan Falam khuapi khal tusun ni ah mi kan um thei lo ih, Cekhan khua a kang, Hnahpin Kungci a kang thluh, Lailawn ah khua tampi a kang, Laitlang ah khua tampi a kang. Ramtin ah ral kan tlan, kan miphun harsa mangbang in ei in nei lo ding, nei lo in kan um. Kan miphun ah harsatnak mangbangnak tampi a thleng, Kawlrampi ah harsatnak mangbangnak thleng, fale hmang, Kawlrampi le Chin miphun le Chin ram hrangah hmailam hmang zalennak ding hrangah a si kan ṭuan timi lungput thawn tusun ni ralkap a ṭuantu zate hin nomnak si loin kan ram le kan miphun hmailam hrangah hna ṭuantu kan si timi thei ih mipi zate in kan hnaṭuannak ah rampi zalennak le miphun damnak dingah hna ṭuantu an si timi theih ding khawp ih kan nuncan le kan raldonak ah ke kan kar ding timi tusun ni ah ka cah duh. Kan mitkam ah kan hnaṭuanpi, kan ralkap ṭuanpi, thisen a luangmi hmu ringring in theih loin ṭawhlanzi kan tuahmi ram le miphun hrangah damnak ah cozah ṭha lo thleng awknak hrang ih ke kan karnak ih kan inn a kangmi, kan khuapi a siatmi, kan miphun a liammi a tuamtamtu ding kan si timi theih lo ih tusun ih a dam laimi, hitawk ih a suak khawmmi hin cumi pawl ih man a neihnak ding hrang ih ke a kartu kan si ti theih lo ih martar a tuartu pawl thisen kan mitkam ah hmu ringring ih ke a kartu ralkap kan si theinak dingah tuzing ah hitawk in a thar in cah ka duh si. Curuangah ke kan karnak ah, ral kan donak ah zumtu kan si vekin Pathian rinsan in kanmah rori ralrinnak nei ringring in ke kan kar ding. Curuangah tusun ihsin kum 4 sungah CNDF cah lo lai a nei lo ih tusun khal tu ai nasa sawn ih cak ih Kawlrampi a danglam tiang a dam suakmi pawlkom kan si ih thuanthu ih thiam a cotermi CNO CNDF kan si theinak dingah tuzing ih CNDF ralkap pawl hmailam ke kan karnak ah Bawipa kan nunnak ih a pio men ih hitawk ih ra kan si lo. Rampi zalennak ding hrang ih a ra kan si timi lungput thawi ke kan kar sinsin theinak dingah a nung Pathian in thawn suah hram seh. A tawpnak ah zantin deuhthaw hna ralkap thu kan sim awkmi kan CNDF ralkap hi ral kan donak ah kan ral zan khat it lo in um thei le kannih zan ziat it lo in kan um thei ding. Kan ral peng khat an feh le kannih